Sonquykimanqa tarde nimuraniña. Sutillayki hermanos. Ñuqallaykum kamuchkaniku hermano wak San Jerónimo Colcabambamanta hermanos. Hermanoykuna, hermanaykichik Elena Ramosmi ñuqa kani. Manam ñuqapas kay llaqtaman chayaykamunayta. Tantiyakuykuranichu hermanos, papallanchikwanmi chayaykamuni hermanos. Hermanollanchik sutinta qunqaykuni, paypa invitakuynintakamam Señor, manataqmi paytaqchu Dios tayta invitaykuwarqa. Chayrayku hermanos, ñuqapas kay ladoykipi tarikuni hermanos. Kay qawasqayki warmi hermanos, ñuqaqa karani iskaynin ñawiypis ñawsa. Tuta punchaw, tutayayllapi waqaq, tuta punchaw, tutayayllapi sufriq ñakariq warmi karani hermanos. Haykataq kusikuwaq. Dios taytanchikqa hermanos, hatun atiyniyuq poderniyuq. Wañuy caminoman rishkaptikipas Señorqa hurqaykamusunkimanmi, salvaykamusunkimanmi. Kananpas hermanos, casi 8 días ñaraq hermanos, papaninchik hermanos, kistimanta operaykuwan hermanos. Mana imallawanmi doctorqa hermanos, papayninchik hanaq pacha doctorqa operaykuwanchik, qamta ñuqata hermanos. Waqnaniraq waqachkarani nanaypi, pero Señor hermanos, kanan operaykuwan hermanos, haykataq chayta munaykuwan hermanos. Haykataq hospital wasimanraq chayaykuchkanki, haykataq pastillallataraq mikuykuchkanki, ampullanataraq tukuykachichkanki. Señorqa kaypim kachkan ñuqachkanmi kay hora kay rato. Manam ñuqa ni imayna agradecikuyta atinichu. Hermanonchikkuna kaypipas kay ratopas invitaykuwan hermanos. Gracias nispaymi nini hatariykuy. Hermanonchik nimachkara, kurtullam alabanza kanqa nimachkara. Palabratapas haykataq suyaykuchkanki, haykataq munaykuchkanki. Papallanchik permitinqa rimariykusaqmi ñaqama, papallanchik imaynata. Kay ancha peor obraykurqa, imaynapim ñawiypas iskaynin ñawsiykurachiykunata papaninchik rimariykunqa hermanos llaqtanman. Chayariykamaspa ñawikita wichqaykuy. Manam ñuqa riqsikichu, solamente Diosmi riqsiwanchik qamta ñuqata. Imayna sayaykusqanta ñuqata qamta. Imayna pasaykamasqaykita qamtapas Señormi riqsichkanki, qawasichkanki hermanos. Gloria al Señor, gracias. Hanaq pachapi tiyakuq Jesucristo, kay rapi kay ratopi, papay, gracias nispayku nimuykiku. Yapamanta kumuykamuykiku. Puntanaykiman, ladunaykiman, Señor, gracias. Churinaykikunata ñuqatumpi yanapaykuy. Kay tardi palabrayki rimaruq churinaykitapas simintakama usaykuy, papay. Papallanchikmi nin, rato rato milagrotam llaqtaypi ruwaykuyta munani nin hermanos, sermontakamachu. No sé maynintakamaya, hermanos, papaninchik ruwakunqa, hermanos, creeykuya iruyasqa nanayniyuq problemayuq. Gloria al Señor, aleluya, sunquykitaya kichari. Hinaspaya niykuy Dios taytama, gracias papay niykuy, tranquilillata awqallata kaykachiwanki. Niykuy hermanas, ya su nombre, ya su nombre, ya su nombre, ya su nombre. Dios taytama tablakuy, Dios taytama alabaspá alabayki hermanos kay tarde. Señor ñuqachik Espíritu Santo ñuqapi ñuqapi hermanas. Gloria al Señor, aleluya. Gracias Jesús. Gloria al Señor. Y a su nombre, y a su nombre. Aleluya Jesús. Mis hermanos, pastorkuna, siervokuna, huk sunqullaman manachu churakuykuwan. Huk mana pinsayta Dios paytawan pasakusunayta preparakuq alistakun. Chhaynata yachaykuchkay, manam tanto waqasaqchu kay mundopi. Nispa niyku iglesia, y a su nombre. Buenas tardes, hermanos, con cada uno de ustedes. Estamos en la fiesta espiritual aquí en Pueblo Libre, Huancavelica. Bendiciones para todos, hermanos. Vamos compartiendo la transmisión. Gloria al Señor, aleluya. Y a su nombre. Y a su nombre. Aleluya, Jesús. Gracias, amado santo nombre, Jesús. Gloria Señor, aleluya, ya su nombre, ya su nombre. Alabay tukoy sukoy kiwa, ama kungkamando wichaynaman alabaycho. Hermanas, Dios tayta alabachanki, kamachita. Imaynatam Dios taytata alabachanki, imaynatam Dios taytata maskachanki. Chaytam Dios tayta alabaykusunki. Dios taytaman tukoy sunwan Dios taytata maskaykuy kay tarde. Ya su nombre, ya su nombre. Gloria Señor, aleluya. Gracias Padre, gracias Señor. Aleluya Señor. Jesús me llama para que Bendiciones, hermano Blas Condori Clemente, allá por Huancayo. Saludos cordiales. Para la hermana Sonia Ramos, bendiciones. A ver, hermanos, manden sus saludos. De qué lugares nos está viendo. Bendiciones para todos. Buenas tardes. Bendiciones, hermana Damaris Meneses, bendiciones. Para el hermano Teófilo Condori Clemente, bendiciones desde Lima, gloria a Dios. Para el hermano Sedano Sainz, nos saluda desde la capital, bendiciones. Para el hermano Javier López Montes, desde Pisco, Ica, gloria a Dios. Bendiciones, hermana Flor Taipe, gloria a Dios, bendiciones. Gloria Señor, aleluya Jesús. Santo eres Señor, y a su nombre. Bendiciones, hermana Elizabeth Arroyo Merino. Saluda desde Italia, gloria a Dios. Para el hermano Eusebio de la Cruz Barros, bendiciones. Para la hermana Flor Pechiva Pedraza, bendiciones. Saludamos a todos los hermanos de acá de la Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo, Pueblo Libre, Huancavelica, bendiciones. Gloria al Señor, aleluya. Bendiciones, hermano Moisés Castillo. Para el hermano, saluda de Villaule, hermano Salazar. Para el hermano Epifanio Vargas, bendiciones. Hermanos, ay, gloria santo nombre de Jesús.